哦。 1 ringgit. Tunggu dulu, beli cicipan dulu. Beli keropok dulu. Ini rasa durian 2 ringgit setengah. Rasa durian. 無買有食啊，也無頭。食得keropok啊，講个道理。2箍半。2箍半jadi 3箍半。3 ringgit setengah kan? Satu, lima, tunggu dulu. Sorry, sorry. Oke. Tambah tiga. Enggak, deh. Ini tukar aku 1 ringgit lima butir, 5 ringgit satu gitu, jadi 10 ringgit. Ini lima lembar, ini satu lembar. Oke, saya mau bayar bapak. Nah, itu lima lembar boleh? Boleh. Iya. Iya, makasih ya. Sama. 啊，你這24點鐘个有賣啊？啊，你這摎Indomaret樣啊？24點鐘个水啊，4箍，哎，1箍啊，便宜啊。啊，這水啊，1箍。啊。Sehat Malaysia, kawan. 無麼人看𠊎kan，驚電block kan。啊，故所以才無麼人看𠊎了。該壞人都恁多啊，你打開來做麼？該佢都講無影無跡啊，你毋愛block，係無啊？啊？若都一樣啊。沒有，這個環境不是很好。哦，這裡環境不是很好。沒有，不是，沒有，不是28是嗎？啊。啦啦啦，啦啦啦啦，師傅門前，師傅門了，只有天。𠊎做事先你要教彎啊。𠊎這鋪頭个錢買去水，你莫買便宜啦。𠊎毋記得入啊，𠊎煩惱把帶轉去哦，水又無。哎，弄啊咯，好啦。哎呀。哎，誰來？誰來啊？買啥？你家頭下你買你等。你把頭毛再洗，𠊎就弄去樣啊。莫搞了。你還世界了，無鐳了，麼个都難。世界上啊，這鐳啊，麼有得使咩鐳？啊？Tapi自家有做事，自家無驚無鐳。自家有做事，你一定愛有鐳。著無？啊，jadi自家有做事，jadi無驚無鐳。Bapak, saya bayar kau 8 ringgit yang kemarin pinjam itu kan? Ini, saya bayar. Ada kamu bawa anu? Apa? Susuk babi ada? Susuk babi? Ah. Buat apa? Kambing. Nah, pasti ku ada bawa sini. Dari kamu kali. Saya tak ada bawa barang itu, Pak. Oh, siapa yang bawanya? Saya pun tidak. Nah, tak ada dia makannya, aku buang sana tadi. Tak ada di sini dia makannya. Aduh, ada pula pakai air tadi. Ini. Saya tu demi Allah, saya tidak bawa apa pun. Susuk ah, sana buangnya tadi. Sini dia makannya. Nah. Oh. Memang kurang ajar benar. Mungkin barang itu dia curi di bawah. Masa tak ada bawa ketika aku? Dia bapak bantatnya enak, tikus pun pintar. Kalau sekarang ya aku cakap ya, Pak, ya, tikus itu ada sekolah, pintar dari manusia. Ya, aku ketika yang baru-baru makan. Kalau Bapak tidak percaya, boleh Bapak tengok. Yang kecil dapat, yang besar tidak ada. Berarti tikus ada sekolah kan? Memang tekan kusangka tai. Lihat ada hasil. Saya sudah bayar Bapak 8 ringgit lah. Ah, ya, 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 ya. Jangan kayak cakap. Nanti. Jangan cakap aku utang sama kamu. Saya sepeser pun tidak mau utang orang. Kan punya mau saya lui, kak kiciang. Ha? Kai無洗鐳，你無洗鐳，食八八口。𠊎講無放𠊎五口，五口八口呢，你愛食个。該老人个東西啊，無想要。係个有鐳辦你老好。毋會分你个心肝肚个軟軟啊。啊？𠊎人𠊎無用10噸小人來辦。𠊎無小人來。死咯，而已咧，這還小人來。無。這東西咧，無小人，也無分人笑。自家無小人，也無分人笑。你記得？那麼死咯，而已咧。你隻仔个巴咯。啊？有人死咯，係小人了呀。該無上下念，盡頭無得到腳毛，盡頭無得到客卵上。慘慘慘慘慘，就今日个YouTube有六個嘛，今日幾個YouTube。Pukimak ang tu kau YouTube tu, Hakka channel tu. Kau makan duit aku, kau mati kau. Anjing kau. Saya live TikTok, dia masukkan YouTube. Saya ngomong apa, masuk YouTube. Ya, mochi nan bui nya dia, Hakka channel lah. So, 一隻人mochi nan bui，兼人个video來落YouTube啊。Ya，該客家history kan無係了，分人家laporan，你去問講客家channel吧。兼人个，我識人个，樣个類个，兼人个video啊，你个tidak izin啊。你做狗啊，你又真講。恁幾百年，直接鬧你，這個video啊，狗跳會驚手个。啊，咩啊？今日呢，video咧，落YouTube有用啊，你个單儕無本事啊。該阿龍親个Tampalak个啊，陳仁輝个𠊎啊，老擺到个了啊。啊？該兜幾百面幾百面个，佢兜每日撿，單單撿𠊎這班个啊。也無啊。你食个面頭來空啊，𠊎就是分你啊。呀，有毒啊。你知小李撿人个，撿人个蛇人來落啊。往擺到Facebook个撿啊，你會去撿落YouTube啊？你會撿个知無？該時正講啊，Batam个那个人啊，往擺Hakka history啊，定spam喺度有啊，無開有啊。啊，你還去用麼个？用客家，客家真得啊，你會條件咩無？你𠊎真正𠊎都條件咩？撿人个肥料，你聽認真。呀？你上下自家都講哦，無聽个，尾都會放落去，咱就全無啊。自家單身可能全無啊。你咪知上下自家叻，nggak sadar，講尾講講講毋記得。對對，又講哦，又好過咩？你條件咩？會害自己。那個你都幾百面，幾百面吧，給你來了，得做幾百面吧。你把給你來了，都沒幾百，你來看都來看啊，愛把給你來了。反正來你愛把給你來了，你把給買台幾百。你單身無看的，把給你來了，對吧？出來了。師傅，毋好罵𠊎，對不對？那你把佢趕緊都沒在？你得買這玩意兒，該得買得吧？看到看啊，該10萬錢。剛才block分你啊，你把佢趕緊。還最鬧還把佢趕緊的，對不對？你做你看，係無啦？毋需要把佢。𠊎來，𠊎最尾人把佢趕呢啊。Apalagi tetap啦，ya，tetap，你tetap買台仔。𠊎知道愛台，毋愛台，毋需要个，𠊎來毋會討食个。Bukan cari makan di sini ya。我無試過來講你tetap啦，ya，還分你掉。你咪知啊，出來啊，人講啦，你个幾百面，𠊎無你得，你得買幾百，你假得个啊，出來。嘴啊，你窮賺个，你出來，看嘴啊，豬狗。得買幾百來啊，你得吧？你像手甲無得，無看，𠊎勉強愛得，得，得，得，得，得，提幾擺啊。𠊎咩啊？啥个東西啊，無人看到。𠊎个好東西，無人看。得來呀，對。看到講這个婆，人人追求个人啊，你不行不人啊，還沒出家。你食中東西吧，不一定照樣，那小嘴佢就不少啊，你條件个嘛，你个狗。掃下路伯阿伯肚个，掃下路阿伯肚个，掃下路。阿伯肚啊，哦，你出來，無你看呢。出來，出來。𠊎出來block人哦，你个電視人是來看啊，你講麼个，你出來呀，啊。聽講麼啊，你無看。你寫到有意思無呢？啊，骨頭，伯啊，骨頭，狗頭啊。你莫來看到樣那，你都狗，毋像人呢。試著愛看就看，無得來啊，毋需要。𠊎个TikTok也毋像一部分人，得無得來啊啦。過癮哦。來到个時係小人心態个，較過癮啊，咱係得到个時，咱還毋使做啊。錯个時候。無人看到，細人个。這邊。買買了不？走呀，我聽到講堂。你慢慢。